Şöyle elinizi tutarsanız dikkat edin yapmayın. Evet. Saç kurutma makinesi değil. 20-25 metrekarelik alanı ısıtıyor. Cihazın üzerinde gerçek dokunmatik ekran var. Bütün fonksiyonları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bakın alevi kapattım, modunu kapattım, modunu açıyorum. Alev istediğiniz gibi renk değiştiriyor. Müzik sesi kendi içerisinde değiştirebiliyorsunuz. Telefondan kontrol edebiliyorsunuz cihazı. Kumandadan kontrol edebiliyorsunuz. 2 kahve ısıtıcısı var. Dediğim gibi bütün fonksiyonlar dokunmatikten de kontrol ediliyor. 2 yıl garantilidir ürünlerimiz. Yerli üretim, Türkiye'nin en kaliteli elektrikli şömine üreticisiyiz. 100'den fazla bayimiz var. İstanbul Kartal'dayız. Üretim yerimiz. Bu kendi başına. Eğer ısıtıcıyı çalıştırırsanız normal ısıtıcı gibi yakıyor. Isıtıcıyı çalıştırmazsanız ledli sistem bir ampul kadar yakıyor. Hem görüntü oluyor hem de soba gibi. Evet evet. İstediğiniz gibi kullanın. Bu görsel. Bakın. Görsel değil mi? Evet. Şey yok. Bu kaç abi bu? Efendim? Bunun fiyatı ne kadar? Bu fuara özel 45 bin lira. 50 bin lira normalde fiyatı. 5 bin lira. Bu Sizin var. yer neredeydi? Kartal, İstanbul Kartal. Şuna kadar. Bu giydirmeyle beraber 70 bin lira. Şu alabiliyoruz mu? Yok onu alamazsın abi. Web sayfasına indirebilirsin. Ha, Zaya değil mi bu? Zaten. O şeyler, şunlar. Onların fiyatları da aşağı yukarı 35-40 bin bantlarında. O 35 bin 40 bin değil mi? Evet o bantlarda. O ısıtıyor mu peki? Isıtıcı, orta seviye ısıtıcılı, üst seviye ısıtıcısız. Orta seviye ısıtıcı, üst seviye ısıtıcı. Şuna kadar? Bu da bakalım ona. Sağ olun, teşekkür ederim. Abi onun fiyatı 47 bin lira, fuara özel 42 bin lira. Bu her yere oluyor değil mi bu? Tabii tabii olur. Şu ne oluyor abi bu? Bu da ısıtıyor mu? Bu da alttan ısıtması var. Alt ısıtısı var. Evet. Bu da Bir salon ısıtıyor mu bu? yani 20-25 metrekare ısıtır abi. Ha. Bu da Bundan da ses çıkıyor mu böyle? çıkıyor, hepsi var. Ses. Tabii tabii. O bülbül sesi vardı. En yüksek ses hangisi abi? En yüksek bu mu? Oo. غير لون النار يا سلام Arabi. ها Arabi. اي عرب Nereye? Suriye. Lazım. والله Ha? şimdi inşallah İnşallah. yeni dükkan var yani ben Halep. Vallahi bu fiyat makul. Ne kadar bu? Bunun müşteri fiyatı 50 bin lira normalde, perakende fiyatı ama. Ben müşteri değil, ben ticari. Tamam. Şöyle buyurun konuşalım. Tamam abi ben bunu